Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла дӀадолор ду-кх вай накъ. Со Муцаев Ӏела ву. Фамили Муцаев ю, цӀе Ӏела ю сан. Со сайн аралоцучу хенахь 11 шо дара сан дуьйхьа. 11 шо кхаьчча, иштта вара со дуьйхьа. Йиъ класс яьккхина, вогӀуш валлара валла. Тхан кертахь дуьйхьа хьуна тӀом болчу хенахь дуьйна дерриг а хьуна дезахь дуьйхьа, иза дуьйцур ду сан. Салт бара, тӀаккха санитарный дуьйхьа хьуна, иза а яра дуьйхьа цу кертахь цомгушнаш, лазийнаш схьабалош, дӀа а, схьа а дуьйхьа хьуна. Уьш Ӏийра, тхо а Ӏийра. Тхан да, иза кеманаш тхуна кертахь хьалхе кема да а деана, немецкий дуьйхьа, шен план а яьккхина, юха тӀаьхьа тӀе бомбанаш а дуьйхьа, цу керта дуьйхьа, тхан да вийра. ХӀокху тхайн чохь цӀенош дара дуьхьал дерзийна дӀехьа. Цхьана чохь церан хьаькамаш бара, Бейтасолте чохь хьий, тхан чохь хьий. Хьаькамаш бара лакханаш. И кеманаш тоьхначохь и тхан да вийра хӀетахь дуьйхьа, кхин а цхьа ши зуда а йийра, хӀума итт вай лулара дуьйхьа. Цул тӀаьхьа тӀаккха дукха хан ялалехь, 44-й годехь ду и дуьйхьа, как раз со йоьалгӀачохь волуш хан ю и. Тхо ишколера дӀадаха дезаш ю дуьйхьа, чехка-чехка дӀа а хьо, юха а ма хьийса, Алле ву даьра, цхьа салтий балаш бахкан а баьхкина, предупредить дина ишколехь берашка дуьйхьа дӀагӀо аьлла. Деллахь дара, ирча гӀуллакх, ирча де дара, Ӏаламат ирча де дара. Бераш дуьйхьа, кхана юха догӀур дий аьлча, кхана Ӏуьйре юха дуьйлалуш бохуш тхоьга. Юха-м догӀур доций хаьара. ЦӀа даьхкира. ЦӀа даьхкичахь, со чу кхаьччахь дуьйхьа, тхан йиший, тхан нана охьа а хаийна, тӀе топ лаьцна дуьйхьа, ши салтий дуьйхьа. НеӀарехь вара, цхьаъ а чуьра хӀуманаш кегош вара. Герз хӀума ду-дац хьожуш дуьйхьа. Тхо цу кера дехьа тхан лулахой кертахь дуьйхьа гулбеш бара. И гулбеш юкъа тхо а охьадехкира. Баккхийнаш берш а дӀагулбира, гӀонжий вуьйре. Болх беш волу воккханаш, взрослый верг, хӀунда шайн дуьхьало еана кхоьруш хир бара уьш, чохь бичча. Иза гӀонжий буьйрахь дуьйхьа, цхьа хӀума дина гам де деза, саьнгарш яха еза, са а бохуш, хьалха а болийна цара цхьа кӀира хьалха. Некъ боккхуш дий, и дий бохуш, уьш бига а буьгуш шайн лелар. ТӀаккха тӀаьхьарнан висдийнахь, бига тӀехула тоьпаш кхоьссина иза. Меттавалахь, паттавора бохуш, уьш сом битар бакъ, жима хала ретар сан, 11 шо бен дацара. Ӏуьйранна са холчу хенахь тхо дуьйхьа цигара машинаш ша дӀакхоьхьуш бара, гулгане адам дӀагулдеш, цига поезд тӀе, сразу вагонаш тӀе, тӀеховшош. Цу меттигехь тӀе а ховшийна, Казахстане дӀадигира дуьйхьа. Вагон тӀехь некъ хӀун бара аьлчахь, цу чохь, суна сайна Ӏай, хьуна Ӏай бохуш, и меттигаш дацара. Хьан семьяна хьо иштта хьо царна вагон чохь хьан хьалаьцна иштта охьахаа меттиг йий, агӀор ваьлла меттиг йий. Иштта нислуш, иштта йан иза вагон чохь. Второй этаж бохуш яра, сен юьххьехь вагон ден юьххьехь анна йина. Прилавка санна хӀума. Цу тӀехь-тӀехь Ӏаш дуьйхьа, юкъа меттехь цхьа пеш яра, хьан нагахь санна ахь араяьккхина, етт, хӀума дӀа а, схьа а, кхаллар дан а хӀума, я яьккхина хьан елахь, цу тӀехь шен и цхьа пишка хӀума вер, кхин вер тӀе а етташ дуьйхьа агӀон тӀе. Уьш яра, салташа, бакъдерг дийцича, тхуна сецчохь дуьйхьа делкъана, суьйранна делахь, яа хӀума чу-м лора тхуна. Шен йолчу кепара хӀума и лора, кхин хӀума дацара. ТӀаккха велларг иза юххехь дуьйхьа, кхечу некъа тӀехь дуьйхьа вагон хилара. Бига а вигира цу вагон открытие ло, полтора йохуш метр, и цхьа анни хӀума яра тхов-мов боцуш. И чу виган охьавиллина вецара. Нана а яра, шиъ ваша а вара сан дуьйхьа, йиша а яра сан дуьйхьа шиъ. Тхо царна иштта дӀадахара, колхоз дигара тхо дуьйхьа. Тхо сен дигара аьлча, тхан вашийна ялийна зуда яра арадохучу хенахь. И ден цӀе яхана яра. И ден цӀе хьуна хилча, уьш охьабуьсучохь, тхо де хьуна, цара и къаста ца къастийта, охьадисира, тхо де хьуна колхоз дигира, вуьшта Тимарта дӀабигира город. Тхо цаьрца дӀадуьгур долуш дара, тхо ӀадтӀийнехьара. Тхо ца Ӏийра, и ца ша дӀаяхийта, ца яхийта. Иштта, метта нисъелира тхан де хьуна, хӀетахь де хьуна. МаьӀ-маьӀний нехан чу де хьуна, чуьрта чохь уьш Ӏаш, синий чохь тхо Ӏаш, иштта де хьуна, хан яьккхира оцу юьхьанца. Тхо казакаш цхьана шина шарахь Ӏийра. Делан гӀо, хӀинца дуьйба а, ши ца биъча а, шозий а, уьш цхьаболчара-м ца магабора уьш де хьуна. Тхуна-м дика хилира уьш де хьуна. ВаллахӀи, и тхан чохь егга зуда Алмате яхара и де хьуна. Шен бежан, цӀенош, менош дерг дита а дитина, хӀара етт боху оза. Шен хӀо яьккхинарг де хьуна гул а ма е, хӀума а ма де, шайн яа а яа, шайн мала а мала. Иштта цуьнан доьзал бацара, хӀума яцара, цӀийнан да де хьуна арме вигина. ЦӀахь вацара. И цӀатта ера тхан яа а йолуш, тхан нанас де хьуна, цунна де хьуна, ведар дуьзина даьтта даьккхира де хьуна, вай нохчий дархий де хьуна, даьтта доккхуш Ӏедал сразу. А церан хӀун дара аьлча, тӀо а, налха а, и дара церан даар. А вайна хьелий даьтта олий. И дара. Юха цӀа еача чӀогӀа бехкаш дехара цо тхан нене. Ша хьоьга хӀара даккха аьлла ма ца битинера етт де хьуна. Хьайна яа аьлла ма битинера, хӀара стенна лелора, хӀун дан яьлла хьуна бохуш, чӀогӀа бехкаш дехара цо де хьуна. Яийша де хьуна. И шаьш жижиг тесначохь де хьуна. Тхуна тасий, шолгӀа тхуна цара яй баьккхина, цхьа яй бен ма бацара церан, дӀабоккха хьуна. Акъаре. Шаьш болу ма-беллина, яй бац ма-белла тхуна жижиг тасийти тхойга, синий чохь долуш чохь тхойга хӀума яйтора цара. Иццал дика яра иза. ДӀа ма диггинчу йигинчу, и ша етт оза, чохь шу дуьхьал коч лоций, я цхьа хӀума лоций ца гойтуш чухура. ГӀуле доцурш бара, диканаш бара. Тхуна-м ца хилла ледарло цигахь. Я хало ца гина тхуна. Нахана халонаш дукха гина, мацаллица. Мацалла белларш а бу. Дан хӀума доцуш, хьуьлла кхаллеш тӀе а бохуш, дӀакхийсина хӀума елахь, уьш лехьа а еш, йиънарш а бу. Юха тӀаьхьо де хьуна, тхайна тӀе цумнаш довза доьлчахь, мича даха деза, мича дахка деза, тхайна хаа доьлчахь де хьуна, тхо Тимартахь догӀуш ярх де хьуна, меттигера, нохчий, дукха нохчий цига дӀабаханера, Нойрера, ЧӀуьргуьртара, Бенара, Ломзертара. Царна тӀе гӀоьртира тхо. Йиша а хьалхе хьаяийтира оха цига де хьуна, гӀаш яхь, муха яхь, дӀаваха кхетта кхеташ. Юха со а, тхан нана а деара, тӀаккха тхан ваша веара цига де хьуна. Иза Тимартахь де хьуна, оха яьккхина хан де хьуна, иттех шо цигахь яьккхира. А со болх бала вацара, сан 16 шо ца кхаьчча, болх ца эцна, со де хьуна, ас базар лелайора, бакъдерг хьуна ца дуьйцу. Караганда а вадий, цигара и лаваш де хьуна, кхаллар метта йолу уьш, цхьа ши гали схьа а яхьий, базар дӀа а йохкий, суна чохь яа хӀума шорта, яа хӀума латтара, тхан йиша а цомгуш яра, нана лелалуш яцара. Тхан ваша цхьаъ лаьцна вара, важа а, иза охана деш де хьуна, цигахь вара де хьуна, арахь кхо тӀехь вара. Царна юург, болх бечунна дийнахь кхузза яа хӀума яра, ца бечунна хӀумма а дацара. Хьайн луъучуьра де, лулахоша еччуьра лой, шуьра лой, хӀума лой, иза казакаш де хьуна. ЧӀогӀа гӀо дира тхуна де хьуна. ЧӀогӀа гӀо Делла дахдира. И хан яьккхина, юха Тимартахь дӀа а дахана. Юьхьанца иза тхайн гергарнаш болчу чохь хан яьккхина, юха цул тӀаьхьа цаьрга и цӀа схьа а эцна, цу цӀа чохь де хьуна. Яьккхина оха хан де хьуна. ТӀаккха салташца хьуна бакъдерг дезахь, кхин ницкъ-м ца бора тхуна, делахь, шайн аьтту берг цара леладора де хьуна. Буьйсанна бахка а бохийна, бежан елахь, хин елахь, и хӀума шайна хьалхо, тхо чохь болчара кӀелхьаръяккхийтора тхоьга хӀума де хьуна, шу кегий ду, велха веза хьуна, хӀун дан деза, хӀара дан деза хьуна. ТӀаккха хӀума хьур яц хьуна олий де хьуна. Иза базар лелийна оха цигахь де хьуна. Делахь тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа де, тхайн цӀенош эца таро а хилира, тхайнне тхайн чохь Ӏийна, хӀусамаш йийра, дера йийра, тхайн цӀенош. Шина хьадолу и цӀенош дита а дитина, цӀа а ма даьхкира. Дохкалахь духкура аша аьлла, бух буьйцучаьрга. Ца дохкалахь, дан хӀума дац аьлла. Суна цо доьхкина ахчана хӀума а еара, дий хьона, цхьа дика. Тхо балхахь долу, заводехь балхахь долу тхо ши зуда, тхо шиъ, тхо диъ дара цу заводехь, цхьанна цех чохь, дий хьона, ток йоккхуш. Чу яра и, дий хьона, ток йоккхуш. И чохь, дий хьона. Тхуна хууш хӀума дацара, наха шайн хааре терра бахьана болуш шайна бакъош йохуш хилира, цаьргара баьхкина хилира бакъош елла цӀа бахка. Тхуна ца хаьара. ТӀаккха ца хууш тхуна дӀахьаьжча, дий хьона, вай нахана цӀе яьлча санна дӀабаха, дий хьона, шайн бакъош йохуш бу, дий хьона, баьхкина а бу бакъош елла. Аьлча, оха и тхайн хьаькам хьовзийра, дий хьона. Ахьа вахана а вахана тхуна, тхо деана, бакъо яккха еза ахьа, дий хьона, аьлла, дий хьона. ТӀаккха цо, дий хьона, вай шега аьлла хӀума дац, дий хьона, ша цига вахча, дий хьона, цигахь, дий хьона, шена чу муха левуьйтур вац ша цигахь, дий хьона. Ша аьттехьа а вуьтур вац, шуна ца хаьа цигара положение. И адам дерриге а уьйтӀе дӀалаьцна, дий хьона, лаьтташ ду цигахь, дий хьона. Ша вохуьйтур вац чу, дий хьона. Чу ца вахча, шуна и арахь латтарх бакъош хир яц. Шега аьллехьара, шу ша юкъадохуьйтур дара. Спискаш дара, хӀун де ша спискаш еш дӀалуш хилла. ТӀаккха царна бакъо яккха меза чу бахча бовлуш хилла царна. А тхо оцу цехехь, тхо хуьй, вай гӀоса дела ца елла-кх цара цига цунна и дӀа. ТӀаккха тхо, дий хьона, дуьсуш дара. Цара хӀун дира тӀаккха? И елларш бий, церан иза разрешение тӀе, дий хьона, тӀеязбеш хилира, хьайн дӀаваха бакъо йолуш дий. Шишша, дий хьона, приписамаш луш, метишкана, дий хьона. Цо шен хааре дара тӀеязбеш хилира. И церачарна тӀе а яздина, тхо, дий хьона, адамо, ну, ахь цхьана меттехь почём-то олуш тхайн вагон чохь, дий хьона. Тхо цӀа даьхкира, дий хьона, и, дий хьона, 57-й годехь, 13 мая. ЦӀа кхечира тхо хӀокхуза, дий хьона. Тхайгара юьртдас схьааьллера: «Вере, вере, и чохь шайн Ӏаш болчарна аша новкъарло яхь, дий хьона, вайна сингаттам бер бу. Царна новкъарло ма яхьара аша, дий хьона. Шаьш лелорг бертахь, цаьрца бертахь леладахьара аша, дий хьона. Уьш а бу вай санна доха а бина, дий хьона, цхьанхьара схьабахкийтина. Кхуза дӀадигна вай дара, дий хьона», аьлла, тхуна объяснить дира. ТӀаккха тхо тхайн чуьра догӀу аьлла схьадаьхкира, и цхьа зуда, изий цхьа кӀант бен, церан кхин хӀума дацара цу цига. И вара кхин цхьа а вара. ТӀаккха тхуна чудогӀу меттиг ма бацара, муххале хьакхарчий кхаьбна, шаьш цхьа чоь бехна бийцаш йизна иза, и важа ши чоь яра. ТӀаккха оха, дий хьона, элира цуьнга: «Тхуна хӀинца чоь ма еза оха, хӀун дича бахьа ду?» аьлла. Оцу Шама дӀагӀур волуш ву, дий хьона, шуьга цӀенош къуьйсур долуш вац, аьлла, соьга и аьлла, цо ара а ваьлла, хьан волахь боху цо, ша цхьа хӀума эр дара хьоьга. ХӀун эр ду? Ара а ваьккхина, гериг ягар ю цо, дий хьона, тхов тӀера, арадахар дуьйна йиллина гериг, ягар еш ву и, дий хьона. Иза гериган догӀу ахь ахча шена делчхьа, дий хьона, ша аравер ву. Ахь хӀун делира боху ас цу геригах, дий хьона, ала ахь суна. И гериг ахь мичара ийцира ахь? Муха йиллира ахь бохуш, хеттарш до ас, дий хьона. Ша эцна яцара, ша чу а вайтина иштта. Со араволучу хенахь хьажал, хьал маьӀиг бах ас, дий хьона, дехьара маьӀиг хьажал, цуьнан гериг цигахь яц. ХӀокху маьӀе хьажал бах ас, е яц. Ахь цхьа гериг ма ца йиллина. Со араволучу хенахь хилларш ма ду хӀара цӀенош, дий хьона. Со хӀокху чуьра ара а ваьккхина, бехк боцуш цхьана хӀуманна. Вахьа-вахьа, Ӏуьллу хӀун аьлла, мохк, цхьана вигай охьа ма кхоьссина со. Ас хӀун лур дара хьуна сайн геригах? Со-м, наоборот, хьоьга ала волуш вара, дий хьона. Ас хьоьга хӀумма а ца боху, хьо валийча веана хӀокху чу. Цул хьайн доьзал а эций, кхузара ахь яхь хӀума яц хьуна. Соьгара. ХӀара цӀенош сан ден да волчу хенахь дуьйна хилла ду хьуна, цара дина а ду хьуна. Ӏийна а бу хьуна хӀокху чохь, тхо арадахарца тхо цхьаьна Ӏийна а ду хьуна. Иштта боху мегар ду хьо дӀавода, дий хьона. Ас хьоьга кхин хӀумма а ца боху аьлла аса. Бакъ хилла, ша-м Ӏийр вац, ша Ӏуьйла а дац шен, ша шен меттиг дехьа цхьанхьа дӀаеха вер ву аьлла. И дӀавахара, оха дӀа и чоьнаш еггина, чӀогӀа цӀанйина, важа чоь цӀанйина, егге цӀанйина. Цхьа ваша, со, шиъ тхойшта чу, тхайн вешина, иза тӀехьа хӀинца долуш ду иза енош. Уьш, цунна дан а дина, дӀадуьйладелира тхан бахам иштта ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа аса и хьал дехьа дира аса. И цӀенош даккхий зуламаш долчохь гигира сайн чохь Ӏен хилчахьана. Юха иштта сайн таро ма хилла, юха а дина, и даккхийнаш дира аса, хӀорш 64-й годехь дира. Иштта бахам дӀаболийна аса сайн.